saman núna cirka 2 vikna fresti, næst verður hann í 19. október og við erum hér hvorki meira né minna með nema 2 kynslóðir úr stóru söngfjölskyldu sem að þeir hafa komið hingað oft áður, frændurnir Jóhann og Gunnar Vilhjálmssynir og nú ég Sigurjónsson, já, Jóhann Vilhjálmsson og Gunnar K. Sigurjónsson og nú með okkur dóttir Vilhjálms, Snjólu. Það kannski bara fyrir á nýtt. En sko þetta allt svona vegna þess að þegar Jóhann Vilhjálmsson var lítill drengur, þá var ég bara aðeins stærri telpa í götunni og þess vegna ruglast sína, ég svona í þessu því þetta allt saman ennþá í gamla dagana. Gamla dagana í Grænhliði. Þannig að ég bara býð ykkur að halda áfram með kynninguna og gera þetta bara eins og á vel. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Já, Gunnar K. Sigurjónsson. Sonur Sigurjóns sem var elsti af systkinunum og pabbi yngstur, Vilhjálmur. Í Merkinesi, Kaflunum. Snjóli mín ætlar að vera með okkur í dag og hún ekki langt að sækja það, hún stekkur yfir ætlið frá pappa til hennar. Ég náði ekki að toppa það sem hún er að gera fyrir mínum mæti, en ég langar að byrja aðeins á glæru. Glæru. Það sýnir eiginlega að Gunnar búin að vera þetta síðan 2017 og þetta 8. skiptið okkar hér. Þannig að það bara mjög gaman. Og við erum mjög ykkur því að syngja saman. Við erum ekki bara að syngja fyrir ykkur, við erum að syngja saman, við leiðum söng og það það sem að gleðin felst í. Marvin Ragnheiður eiginlega verndari þessa syngjum saman, sem móðir Ragnheiðar. Mætti á nánast alla ekki syngjum saman samsöngin. Og svo það Sigurjón Vilhjálmsson, föðurbróðir minn og faðir Gunnars. Hann kom líka mjög reglulega og mátti ekki missa af þessu. Helst ekki. Þannig að við minnumst þeirra hér þegar við syngjum líka. Við byrjum á bara einhvern hefnundu, það Sigfús Halldórsson. Litla flugan, lækur tifar, léttum á að spila. Lækur tifar, léttum á að steina, lítil fjóla græði stríður fór. Bláskel ykkur brotin milli hleina, í bænum hvílur ítur vaxin snjó. Og ef ég væri orðin lítil fluga, ég glugga fetti þau í mig. Og þó ég ei til annars mætti duga, ég eflaust gæti kitla með þig. Lækur tifar, léttum á að steina, lítil fjóla græði stríður fór. Bláskel ykkur brotin milli hleina, í bænum hvílur ítur vaxin snjó. Og ef ég væri orðin lítil fluga, ég glugga fetti þau í mig. Og þó ég ei til annars mætti duga, ég eflaust gæti kitla með þig. Já, ég eflaust gæti kitla með þig. Ég með smá kerfi á þessu uppi er lag, texta og höfundur-texta. Niður í sýningu með blaðsíður í hverju lagi. Þannig því er fyrra blaðið að 2 og síðara blaðið að 2. Þannig að ef ykkur er lengi eftir endalokum lagana, þá get ég sé hvað mikið eftir. Við höldum okkur áfram við Sigfús Halldórsson og tökum annað sem er lítið og það er Litli fugl. Lítill fugl á laufum
var grunda Mosaslæ, heilsa glaður heitum degi, hristir silfurgagga blæ. Hrífur upp í himinn heimi, hefur geislast rauði fá, siglir vorgum smala leiði, sverst á háan klettatgrá. Þykist öðrum þröstum meiri, veður brjóst og sverðist ég. Vill að allur heimur heyri, hvað hann syngur listavel. Stígur augur skáldsins gleði, skelfur röddin ljóðin mín. Þó að allir þröstir kveði, þetta sama dýrðin þín. Litli fuglinn ljóða vildi, listabragðum vor og ást. Undarlegt að enginn skildi, að því snilldar verkið dást. Undarlegt að enginn skildi, að því snilldar verkið dást. Takk fyrir það. Hérna sjáum við síðan svona endurtekningu í lokin. Það er mjög pró. Einu sinni á ágústkvöldi, það eru bræðurnir Jón Múli og Jónas sem eiga þetta. Og þetta er einhvern veginn í öllum útilegum þar sem er varðöldur eða tjald eða á Þingvöllum og þá er það sungið. Einu sinn á ágústkvöldi, austur í Þingvallasveit, herðist í dulitlu þræði, dulitlu sem enginn veit. Nema við og nokkrir þrestir og kjarri græna yngir boða bás og ármar skellir fanur blott og fangir skjaldbreiðar og hraunir fyrir sunnan ektar ást. Þó að ævi árin hverfi, út af tímans gráa rökkur, við saman munum geyma þetta ljúfa leyndarmál, landið okkar góða þú og ég. Einu sinn á ágústkvöldi, austur í Þingvallasveit, gerðist í dulitlu þræði, dulitlu sem enginn veit. Nema við og nokkrir þrestir og kjarri græna yngir boða bás og ármar skellir fanur blott og fangir skjaldbreiðar og hraunir fyrir sunnan ektar ást. Þó að ævi árin hverfi, út af tímans gráa rökkur, við saman munum geyma þetta ljúfa leyndarmál, landið okkar góða þú og ég. Takk fyrir það. Eins og glögginn gestir hafa tekið eftir, þá er núna komið hérna X2 í hornið. Það er tíð að syngja til þessu. Mjög einfalt. Næsta lag Vor í Vaglaskógi. Það er Jónas Jónsson, útvarpsmaður sem átti þetta lag og textur eftir Kristján Stjúpalegg. Tvennt í þessu lagi sem ég langar að benda á er fagnandi og þaggandi blær. Aldrei vaggandi. Aldrei vaggandi blær. Orginallinn er þetta, þaggandi blær og fagnandi blær. Og annað líka hérna fyrst í setnaeritinu, það eru dagperlur sem glitra. Það er ekki til dagperlur.
Dagperlur hafa verið sungnar á allavega 2 eða 3 hljómplötum. Já, og líka vaggandi á þeim flestum líka. En við höfum þetta svona. Kvöldið okkar og vorum allar skóp. Við skulum tjalda í grænum berjamót. Leiktum við viður í lundi frá í gær. Lindin þar viðar og byggir Ísland græn. Leikur í ljósum, lokum og angandi rósum. Leikur í ljósum, lokum við fagnandi blæ. Dagperlur glitra dalinn hæðisrót. Draumar þess rætast sem kistir varla sól. Kveldrauðu skíni á grænkylingin slæ. Kyrrðin friðandi mild og angur væn. Leikur í ljósum, lokum og angandi rósum. Leikur í ljósum, lokum við fagnandi blæ. Vor í Vaglaskógi. Fagnandi vor. Ég fór smá gangsko í þetta fyrir nokkuð árum síðan með þessa faggandi og fagnandi. Sá þá í söngbókum grunnskóla á Akureyri var þetta vitlaust. En ég hefði samband. Lét vita og það er svo breytt. Líka hér með vísun í ljóðabókina hans Kristjáns, þar sem þetta kemur rétt fram. Þannig að það var svona mér til stuðnings, ég var ekki alveg bilaður, en það var eitthvað sem að lá þarna baki. Næsta lag, Bíddu pabbi. Eitthvað um þetta að segja? Bæti ykkur við? Nei, bara gott lag. Já, fyrir mér, og fyrir ógeðslega marga, þetta bara Bíddu pabbi. Skilnaði barnið þarna að passa upp að pabbi fari ekki. Ég er þrískilinn. En ég veit það ekki, það er ekki fyrir við Snjónu sem ekki þetta sama sem hún kallar þetta til mín, Bíddu pabbi. En já, höfum stundum svo líka saman í Snjónu. Bíddu pabbi, hvað það er? Hinsta sem að heiman lá spórbíl, því ég hamingjuna fann ei lengur þar. Og rætt ég gekk í fyrstu, sér heyrði fótatak, og háum rómi kallað til mín var. Kallað: Bíddu pabbi, bíddu mín, bíddu því ég kenndi þér. Æ, ég hljóp svo hratt að ég tóksaði það. Bíddu pabbi, bíddu mín. Ég stana og starði á dóttur mína, sem þar stautaði til mín svo hýr á brá. Og mér skorti kjark að segja því að bíllinn biði mín að bera mig úr langveg henni frá. Hún sagði: Bíddu pabbi, bíddu mín, bíddu
og lagði aftur heim á leið. Ég viss að litla dóttir mín, hún myndi hjálpa mér að mæta vanda þeim sem heima beið. Hún sagði: Bíddu pabbi, bíddu þig, bíddu því ég kenni þig, að ég hljóp svo hratt, að ég rasaði á dag. Bíddu pabbi, bíddu þig, að ég hljóp svo hratt, að ég rasaði á dag. Bíddu pabbi, bíddu þig. Snjóður. Mér langar aðeins að minna þá sem sitja hérna á það að þetta heitir Syngjum saman. Þetta við ekki horfum á lokaðan munnin. Það er endilega að syngja með og láta heyri ykkur. Það kemur mækina framar. En Dagný, það er hérna texti Tómasar Guðmundssonar. Merkilega við heiti lagsins er að Dagný kemur hvergi fyrir í textanum. Áttu fleiri sögu þarna við þetta? Nei, ég held að þetta sé aðalatriðið að þetta er eitt af fáum íslenskum dagalögum allavega sem að nafnin kemur hvergi fram. Já. Og já, eins og við rifjum einhvern tímann upp að Dagný frænka okkar, hún tengist þessu lagi virkilega föstum böndum. Dagný alla. Já. Já, Dagný er semst hérna barnabarn Elíar. En ekki þessi Dagný, skilur. Það er Dagný frænka okkar sem tengir sig sterkt þessu lagi. Annað sem ég langar að segja líka er hérna, ég las á augunum þínum þegar sá hluti kemur, ég maður sem krakki, ég var svona ógeðslega töff. Ég las að þú rauð. Já, ok. Kannski ekki passa ekki að rauð í laginu, en ég fíla það þannig. Okay. Og nú sýnum við það. Er sumarið komið í sæi og sólskinið ljómað bæinn og vafði sér heiminn að hjarta. Ég hitti þig ástin mín bjarta og saman við leitumst og sungum með sumar í hjörtunum ungum. Hið ljúfast úr lögunum mínum, ég las það úr augunum þínum. Þótt húmi haugur og voga, mun himins þyngst stjörnur loga. Ást okkar yndi og fögnur, og andvaran söngrödd sé fögnur. Og saman við leitumst og sungum með sumar í hjörtunum ungum. Hið ljúfast úr lögunum þínum, ég las það úr augunum þínum. Og húmi haugur
og Voga eða Hauðar og Voga. Það er svona, hvað finnst ykkur? Hauður er land eða jörð. Hauður. Hörðu það þannig, þetta annar reynislétt. Ég leitaði Snorra Blóma. Þetta lærði ég við texta, við lagði Harðar Torfasonar, en aðri kunnandi undir lagi Gylfa Þ. Gíslasonar. Við ætlum að taka eftir Hörð, ekki satt? Já. Og texti ég leitaði Snorra Blóma er Tómas Guðmundsson. Við reyfum það bara eftir hitt lagið. Træktin eitthvað fyrir okkur? Nei. Leitaði Snorra Blóma. Texti Tómasar er svo yndislegur, hvernig getur að raða þessum orðum svona saman í svona ábúrstum mörg erindi. Hafandi sagt það, þá er hér afmælisbarn í salnum. Hanna. Er ekki að syngja, er hún afmæli í dag? Er ekki að syngja hún afmæli í dag? Una
Ási í Bæ og Oddgeir Kristjáns, Vestmannaeyingarnir. Einhverju þekkja til þessa lags og texta, en Ási á textan, ég veit ekki henni kvöldið mitt og hvað verið stutt í gær, ég trú ekki orðinu þínum annars eða stjörnum tvær. Þetta hljómar eins og ástarljóð, en þetta er eiginlega vinarljóð þeirra á milli. Að þeir einhvern veginn slettist upp á vinskapinn og þessu ljóði var síðan launað til Oddgeirs og lagið kom síðan kjölfarið. Þannig að þeir sættust greinilega. Þannig kannski ættum að gera meira af þess að semja ljóð og stíga undan lúgur hjá fólki og leysa vandamálið þannig. Ég veit hvað kemur. Þú kemur í kvöld til mín og kveðjan væri stutt í gær. Ég trúi ekki á orðin þín ef annars segja stjörnur tvær. Áður en þú veist, og þetta eina sem út af var, okkar á milli friði leið. Og seinna þegar tunglið hefur köldu langan veg, þá tölum við drauminn sem við elskum þú og ég. Ég veit þú kemur í kvöld til mín, þó kveðjan væri stutt í gær. Ég trúi ekki á orðin þín ef annað segja stjörnur tvær. Ef annað segja stjörnur tvær. Ef annað segja stjörnur tvær. Yndislegu vinatexti. Barn er annað gott lag sem er lag við texta Steinsteinars til Ragga Bjarna. Og þetta er eitthvað svo einfalt ljóðform og lagið hans Ragga passa svo fullkomlega að þessu. Það er bara, já, ég sé Ragga fyrir mér hérna þegar ég syngjum þetta eftir sig. Þannig að þetta gerir meira því að semja lög. Já, nákvæmlega. Ég var lítið barn og ég lék mér við ströndina. Tveir dagklæddir menn gengu framhjá og heilsuðu. Góðan dag, litla barn, góðan dag. Ég var lítið barn og ég lék mér við ströndina. Tvær ljóshærðar stúlkur gengu framhjá og hvísluðu. Komdu með, ungi maður, komdu með. Ég var lítið barn og ég lék mér við ströndina.
tvö hægandi börn. Og ég tekur það til mín, gott kvöld gamli maður. Í grænum bóð, það aftur Fúsi Halldórs. Eitthvað hafðangunna sem að Þetta sungu þau systkinin að reyna á plötu og... Já, eina Sigfús að Halldórs plötuna. Já. Ég veit ekki, Kjallavatnin fagurblá, jú. Þau eru fagurblá oftast. Það spurning hvort það tengist eitthvað landvernd líka. Það sé að tala einhverja virkjanir, nei. Það var eitthvað meira í það. Seinna barðurum. Já. Það er líka alltaf tenging auðvitað við þetta lag. Ná augun því að það eru tvær stjörnur. Negasar. Spurning, Negas átti texta, svo heitir tvær stjörnur. Það er svona dulræn tenging við Negas hér, ef menn vilja nota þá leið. Aldrei augnanna þín
fjallavötnin fagurblá. Fegurð þá einn ég á. Lágu augun þín liggja djúp og skæn. Vísa leiðina mína líkt og stjörnur fær. Vísa leiðina mína líkt og stjörnur fær. Takk fyrir það. Og þannig aftur sjá glöggir gestir hér 2 strik í miðjum texta. Það var sóló. Mikið söngur þar. Ég er komin heim. Já, fótboltalegið. Nei, ég var frángað. Eitthvað sem öll þjóðin kann eftir fótbolta afrekkin okkar. En þetta er sem við texta Jón Sigurðssonar og bankamaður. Já. Og mikil debatt eða mikil umræða skulle ég segja. Var það lagtextans, ég er komin heim eða hvað Ferðalög. En dætur Jóns fundu handrit frá pappa sínum eftir að hann var látinn. Þá stóð ég komin heim, nafnið á laginu. Og við erum hér í áttaskipti og komin heim.
ég komin heim. Annað umræðefni í þessu lagi brosir eða blasir. En hafa mikið slegist það. Brosir rétt. Sólin brosir, frekar en blasir. Kóngur einn dag, já, þetta KK sem að söng þetta, þetta lag Magnúsar Eiríks og texti líka. Eitt af hennu uppáhaldslögum sem að Maggi hefur gert og KK sungið. Og þarna sagan á Magnús Eiríksson sem var kóngur í einn dag. Af hverju? Já, það sem að rifja þá sögu upp að Magnús ætlaði aldrei að taka þátt í söngvakeppni sjónvarpsins sem að valdi lög til að senda í Eurovision. En konan hans og Pálmi sendu að honum forspurðu Gleðibankann í keppnina. Og Gleðibankinn vann. Magnús sagði frá því að ég var á tónleikum einhvern veginn þar sem hann var að segja frá þessu og hann sagði að honum fannst hann bara vera svo kóngur þarna nokkra daga eftir að lagið hann heima. Og sem dæmi það þá hann var verslunarstjóri hjá hljóðfæraversluninni Rín og hann fór í tollinn til þess að ná í hljóðfæri. Og hann sagði að tollararnir að þeir báru vörurnar út í bíl fyrir það sem hefði aldrei nokkuð til að gerst áður og gerist aldrei aftur. Þannig að út frá því varð þessi texti, honum fannst hann vera kóngur þetta einn dag. Eurovision Magnús. Já, nákvæmlega. Sjálfum mér, fann hana og mist hana, eftir sitt ég hugstóla, svo ömurlega einmana. Og öll mín tár, það týnast eitt og eitt. Kóngur einn dag, það mesta því góða kafi. Þú reynir sund, sem þýðir ekki neitt. Og eftir situr sársauki, stundum sá til hamingja, ef þú skyldir finna hana í öllum bænum grýtana. Ég sem týndi sjálfum mér, fann hana og mist hana, eftir sitt ég hugstóla, svo ömurlega einmana.
fyrir einn dag. Og líka hvernig KK syngur þetta, ég bara veist að æðislega diskur, KK-diskur, þetta kemur, þetta lag á. Diskurinn heitir endar, Kóngur einn dag, diskur, þetta kom út á gildiski, ekki vín. KK syngur að vísu alltaf efri röddina. Já, á móti Magnús. Já, flott þetta saman. Líka í textanum er svo gaman að nota svona úrfellingar oft. Finnana, gríftana, fannana, mistana. Flottur. Annar lag hérna, Magnús Eiríksson, með lag og texta, það er Innbúinn. Ég bý sveit á sauðfjárbeit. Kanntu það? Þetta kom út á fyrstu plötu hérna, Mannakorna. Það sem að pabbi söng þetta lag, söng þetta 2 með þetta þeirri plötu. Og þetta var svona grínlag í Mannakorni, svona country stíl og það kölluði þann stíl að vera hænó. Með viðbót. Mér finnst það rosalega fyndið á tónleikum þar sem að því hún nefnir Mannakot, þar sem þeir Sigurður Helgi Pálmason sungu saman, Sigurður sonur Pálma Gunnarssonar og Þuríðar. Já, og Þuríðar, hann sagði allt í einu bara upp á þurru Jóhann, við erum eiginlega eins og Jesú. Fólk rækum stóru, já, við erum eiginlega mest frægir það sem pappar okkar gerði. Það er komið í blöðtölu. Það er rétt, já. Já, það er svo mútið það er. Og svo tókum við líka Hudson Bay. Já, Hudson Bay, já, hérna, Mannakornsplötunni. Ég beygði mér hús við hafið. Það er Innbúinn, ég bý sveit á sauðfjárbeit. Og takkið þið vel undir. Á sauðfér á beit og sællega kýr út á túni. Sumarsól heit sem verður nú reitt, en samt má ég bíða eftir frúnni. Traktorinn minn, rauðhesturinn, hundur og gáðir af hænum. Kraftaverkið til oskætti leitt, Tillega meitust úr bænum. Veturinn erfiður mér, svo andskoti fólk haldið stundum. Sésa í kring, ger eins og mig, vilja þeir færnar á hundum.
áður ekki bregða, það er 1-8, þetta er 8 blaðsíður. Þetta tekur enda, en textin er frábær að fara í gegnum og rifja upp fyrir henni Óskarlaug sjómanna. Er þetta síðast að við ætta á 7. blaðsíðu? Já, alveg rétt. Já, þetta er 8 blaðsíður. Þetta er Jón Sigurðsson, bankamaður, sami og var með ferðaborg, Tjökk. Við komum heim. Einsi kaldi úr eyjunum, ég innum þig hjá meyjunum. Hvar sem ég heiminn fer, þær horfa á eftir mér. Ég hef syrt höfðin hrein og blá og hittar eftir á Spáni á. Það slóðar mig eina þrjá með alveg kossan á. Trallala, lallala, út á sjónum mig líf. Trallala, lallala, en í landi allt og líf. Ég var lengi kóngsins köpirfann og kannski gæti ég fá eina. Látið þig fá langar þig og laglega biður mig. Og þaðan fór ég til Þýskalands og þar lendi ég í meyjafans. Því allar vildu þær eignast mann og maðurinn ég var hann. Trallala, lallala, út á sjónum mig líf. Trallala, lallala, en í landi allt og líf. Og veitur á björnum eitthvað kvöld, ég appaðist í öðugjörn. Ég bjargaði mér fyrir björgin þinn, þar báðu mig eina mynd. Í borgarhjörfin brá ég mér, var rétt eins og gengur hér. Þar hópurinn allur horfði á mig og hver vildi reyna sig. Lallala, lallala, út á sjónum mig líf. Trallala, lallala, en í landi allt og líf. Hvort sem ég á út sjó, til Austurheims eða Mexíkó. Hvort sæl og eða siglt í lag, sama hvar ég ræð. Ég veit að hvað sem mig fer, vilja meyjar armar eftir mér. En hugsin fær hjónaband, í hasti ég flýt í land. Lallala, lallala, út á sjónum mig líf. Lallala, lallala, en í landi allt og líf. Trallala, lallala, út á sjónum mig líf. Trallala, lallala, en í landi allt og líf. Hann fór víða, þessi. Síðan aðalega SOS Ást í neyð. Þetta var á smáskífu, hljómsveitar Magnúsar Ingimarssonar, þar sem að Babbi söng þetta lag ásamt bandinu og Ómar á texta. Skemmtilega hraðsoðinn texti mitt úr orginalnum, þýskum orginal. SOS Liebt in Not. Já, alveg. Lieb in Not. Fórum með undarlega örvending. Ok, hörru, kýlum á það. Fórum við undarlega örvending, yfir gafstu mig.
símana, sjáður og hryggur mig, ég hrópa nú á þig. SOS, ástin mey, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. Ástin ég væri á vonarvöld, í vesöld engd og svart. Andana sjúkura salakvöld, ég send úr meiðar kall. SOS, ástin mey, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. SOS, ástin mey, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. Ómar Ragnarsson. Næsta lag fyrsta lagið minnum á plötu pappa sem hét Hana nú, og svo plata var öll með textum hans, átti alla textana. Og Gretu. Og Gretu. Gretu. Hans og Gretu. Já, búm. En fimmurnar. Og það trámölda með þess. Já, allir þetta hans og Gretu. Ég labbaði í bæinn, svo gaman að sjá þess að síðan texta pappa, þessi djúpa pæling mannlegt eðli og pælingar framtíðina. Þannig að þetta er fjallar sögupersóna, labbar í bæinn og hittir þar unga stúlku og þau ræða stöðuna og framtíðina. Labbaði í bæinn. Var það ekki það sem skrifir? Já, ég labbaði í bæinn. Þá er röðin breyst. Labbaði í bæinn og yfir. Ég labbaði í bæinn, ég rétt í skapi var, að líta inn á úlfur samkvæmt vana. Ég fannst ég vera fyrstur, fékk bjórglas inn á bar, og byrjaði að spá í náttúrunana. Þá settist hjá mér stúlka, þú sagðist vera 17, þú sagði margt að því sem fylgist með. Gaf mér nægan tíma, því oft það mín áþjón, ætla að gera ráð og eldi með. Í þau bili sem byggjum við að klöpp, bili milli aldurs sem glíma. Við gefa viljum börnum okkar græna skóföt, sem gleymum oft í dýrmætasta tíma. Kom hún mér á óvart, hér ég fór að vinna. Eftir hennar skoðun verður einhverja. Það litla sem hún sagði, ég verð að viðurkenna. Vakti mig til hugsunar á því hver ég var. Eftir stundu að hlusta aðeins betur á hugrenningar þeirra sem erfa skulu land. Því kannski næsta kynslóðir sem getur komið fram með svörin þar sem syndum við fram.
okkur kann að finnast að ungdómurinn nú sé einskis lítur reiði lífsins ljóður. En gleymum ekki staðreyndum, í staðreyndin sú að vorum ég og þú sem við þau ólum. Já, ég held við ættum stundum að hlusta aðeins betur á hugrenningar þeirra sem erfa skuluna. Því kannski næsta kynslóðin sem getur komið fram með svörin þar sem sittum við í strönd. Sendið þennan texta á Alþingi. Að finna tíma fyrir börnum. Jú, algjörlega. Við erum hér líka fyrir okkur tíma. Það er nóga tíma þarna úti þegar maður kíkir. Gáir. Já. Lítill drengur, næsta lag. Það er á sömu plötu og Maggi Kjartans á þann texta. Ég ákvað að bæta inn Magnús Jón Kjartansson. Fyrst ég með hérna Vilhjálmur Hólmar Vilhjálmsson. Það var Magga, millirinn sem Magga með líka. Já, lítill drengur. Þau eru búið með lítinn fugl og litla flugu og nú lítill drengur. Lítið og sætt. Óðum steðjar að sátanum, afmæli þitt kemur senn. Lítill drengur, ljós og fagur, lífsins skilning öðra senn. Vildi ég að alltaf virði við áhyggjurnar laus sem nú. En allt hér á eina veginn, í átt til faldar mjakast þú. Ég vildi geta verið hjá þér, verkins barnið mig. Þig með armum mínum, unir hverfi sig. Oft ég hugsa auðmjúkt til þín, einkum þegar húmar að. Eins og fari óravegur, átt þú mér í hjartastað. Man ég munast líka, morgun rann með daglegt stress, að ljúfur drengur lagði á sig, lítið ferðalag til þess, að kom í holu hlýja, höggum pabba sínum hjá, kúra sig í koti hása, kærleiksorðin þurfti frá. Alla betri menn en mig, erfiðleikar af þá stefni, allar skattur vara þig. Að færast ekki fám svo mikið, að vestur finnar brotni þér. Allt góða í heimi haldi, í hönd á þér og með þér sér. Man ég munast líka, morgun rann með daglegt stress, að ljúfur drengur lagði á sig, lítið ferðalag til þess, að kom í holu hlýja, höggum pabba sínum hjá, kúra sig í koti hása, kærleiksorðin þurfti frá. Man ég munast líka, morgun rann með daglegt stress,
lítið ferðalag til þess að kom í holu hlýja, höggum pappa sínum hjá, kúra sig í kot til hálsar, kærleiksorðin þurfti fá. Þá það eitt af mínum uppáhalds. Það svo skrítið. Já, pabbi átti þennan texta, Maggi Eiríks, enn og aftur á þetta lag. Og þetta aftur einhvern veginn svona pæling einmannaleikann og framtíðin og núið og allt saman einhvern veginn. Ég sé mig líka svolítið í þessum texta og marga sig kringum mig. Alveg sjúklega farlegt, sorry. Að sitjinn á bar og sjá ekki neitt, segi ég öllum mér finnist þeir leitt, en raunin sú, ef ráðum við í, að reynda við höfum ei gaman af því. Það einmanaleikinn sem á mig og þig, vera innan fólk, erfiðar magna sig. Ég auglýð fólkið, álíktun dref, bara einmanamann verður rétt eins og ég. Það nú svo skrítið á þær lít, svo örvending stór brotin segja ég lít. Þegar finn ég það út, fast ég í huganum, ferðalag okkar á þessari slóð. Alveg sama hver ánægður í allsnægtum ég verður ekkert sel. Hamingjan drukknar sem dægur flugan, í draumum meira á allsnægta borð. Vera innan fólk, verðin örmagnar sig. Ég auglýð fólki, álíktun dref, bara einmanamann verður rétt eins og ég. Það nú svo skrítið á þær lít, svo örvending stór brotin segja ég lít. Þegar finn ég það út, fast ég brýt huganum, ferðalag okkar á þessari slóð. Alveg sama hver ánægður í allsnægtum ég verður ekkert sel. Hamingjan drukknar sem dægur flugan, í draumum meira á allsnægta borð. Í draumum meira á allsnægta borð. Bragi Viðars hér hlaupandi, hann átti afmæli um daginn. Hver hann? Og þá var 3. ágúst og hann með óskalag. Óskalagið Fanny á fjalli, að vísu var annað óskalag sem var sendið. Ég heyri svo vel. Já. Þú kannst það líka. Viltu syngja í mikrofóninn?
er það lokalagið okkar. Við eigum samleið, syngjum saman og í lokinu hérna tvískipt í kalla og kvenna. Þannig að við eigum samleið, kallna hérna inni, við syngjum þá og yfirgnafa hennar meirhluta kvenna sem hér er. En prófum þetta, við eigum samleið, Sigfús Halldórsson og enn og aftur Tómas Gunnarsson texti. Bláan sæng var ómætt, því sumarið komið ástin mín og aftur stendur allt í blóma að ungri gleði gjörst í og hvítar fagnar heitu hjarta og hygla þennan fagra ljúfa dag og út í himinn meiri hjarta skal hennar okkar gleði lag og hlaðar ástin syng í sálum okkar vegna mótsinni stefnir framtíðina og hann enn til lofts og býr til vegja í ossinn draumanda og sólskins og þangað hjartans löngun líður sem lengst og fegurst dagsins endur skín. Sjá vorið eftir okkur bíður, við eigum samleið vina mín. Kalla! Við eigum samleið vina, við eigum samleið vina, við eigum samleið vina.